N'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi babanyi bacu bakunzi mubandanya kugenda mudukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya kure. Abadukurikira muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'Abanyaburaya, irya nino ku mugabane w'Abanyaziya, mu bihugu nka Oman, Qatar na Arabia Saudite, mwese mudukurikira muherereye mu bihugu vy'ibibanyi, mu buseruko muri Tanzania, abari mu burengero bw'igihugu muri Congo, mwese mudukurikira muherereye mu bumanuko muri Zambia, abadukurikira muherereye mu buraruko mu Rwanda, abari ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaho iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, ibintu bitera bikomera cane mu mugambwe wa CNL uramutswa na Agathon Rwasa mu rwego rw'amategeko. Naho kandi uwatowe n'ikoraniro kaminuza, inama rukokoma yabereye mu ntara ya Ngozi mu nyubako ya Oasis, yaranze ko uyu Nestor Girukwishaka ari we asubiriye Agathon Rwasa, ari we akuye Agathon Rwasa mu mabanga yo gutwara uyu mugambwe wa CNL. Uyu Nestor Girukwishaka rero aramutswa umugambwe wa CNL nk'uko abategetsi bo ngaha mu gihugu c'u Burundi bavyemeza, na cane cane abo mu mugambwe wa CNDD FDD, ari nabo batunganyije ayo matora n'iyo nama rukokoma, ikoraniro kaminuza ryabereye ngaho i Ngozi. Baraciye nyine bemeza ko ari Nestor yaciye akura Agathon Rwasa. Uyu mutama Nestor Girukwishaka yaciye ava mu gacerere agira ivyatangaje. Yavuze ko ahamagarira abanywanyi bose b'umugambwe, abanywanyi nyine b'umugambwe wa CNL, ko bagomba gufatana mu nda. Arimo arabahamagarira gushira hamwe ngo bareke gucanacanwamwo, ngo ntihagire uza asubire kubahenda ngo bacanacanemwo. Uyu aravuga ko Agathon Rwasa arimo guhenda abaseneri, arimo guhenda abenegihugu, cane cane abo mu mugambwe wa CNL, ngo Agathon Rwasa ariko arabahenda ko ari we umuyobozi, akiri umuyobozi wa CNL, ariko ngo vyaraheze, yaramukuye. Ubu Nestor niwe agomba gutwara uyu mugambwe wa CNL. Kubw'ivyo rero ariko arasaba abaseneri bose gushira hamwe bagafatana mu nda, ngo bakareka gucanacanamwo nk'uko ngo vyari bimeze ku ntwaro ya Agathon Rwasa, ngo bahora bacanacanamwo. Ngo we arashaka ko basubira bagashira hamwe bagafatana mu nda kugira ngo hataza kugira ubandanya abahenda abacamo ibice. Uyu mugabo Nestor Girukwishaka arafise ingorane zikomakomeye cane muri kino kiringo yatorewe co gutwara uyu mugambwe wa CNL. Ikiboneka nuko bivanye n'amatati n'indyane, kuba aciye aja ku burongozi atemegwa n'abaseneri bose, kandi biboneka ko harimwo amanyanga atariyo amushikanye ku butegetsi bwo gutwara uyu mugambwe wa CNL, ngo biraboneka ko rero azohura n'ingorane zikomakomeye cane mu kuramutswa uyu mugambwe wa CNL, azohura n'ingorane ziruta kure cane izo. Agatogwasa, umushingamateka Agatogwasa yari afise muri uyu mugambwe. Mugabo Agatogwasa we ibiboneka nuko yarananijwe cane n'abategetsi, yarananijwe n'ubuyobozi bw'igihugu, cane cane abo mu mugambwe wa CNDD FDD nibo baciye bamunaniza. Ngo biraboneka ko rero ibiriko biragenda biba ivyo uyu mugabo Nestori agiye guhangana navyo ni ibintu bikomakomeye cane. Haravugwa abaseneri benshi batamwemera na gatoyi, bakurikiye Agatogwasa. Abenshi bamwe bamwe barafashwe, barapfungwa, barahagarikwa. Ababo nabo urwanko birumvikana ni gose, ntabwo bazokwigera bamwemera nk'umuyobozi wa CNL, ngo bivanye n'amanyanga y'umugambwe uri ku butegetsi. Umugambwe CNDD FDD niwo waciye utunganya unategura iryo koraniro kaminuza, ubicishije muri bamwe bamwe mu bashingamateka. Abo bashingamateka akaba baragumutse, baca batangura kugwanya umutama Agatogwasa yari asanzwe arongoye uyu mugambwe wa CNL. Agatogwasa nawe avuga ko ivyo bariko barakora ari ubutegetsi buriko burasambura umugambwe wa CNL, cane cane ubwo butegetsi bukaba buva mu mugambwe wa CNDD FDD. Ngo biraboneka ko bananije cane uyo mutama Agatogwasa gushika naho bamukoreye ico twakita nka pushi, barapushinga kugira ngo ave kuri ubwo butegetsi, kuko ngo mu mategeko y'umugambwe wa CNL nta wundi muntu yarekuriwe gukoranya gutumiza ikoraniro kaminuza ry'umugambwe wa CNL usivye uyu mukuru w'uyo mugambwe, atawundi yari Gwasa. Yaratse uruhusha kugira ngo atumize iryo koraniro kaminuza, ariko abategetsi bivanye nuko babona ko bitagomba gushoboka, Agatogwasa afise abamukurikira, abamushigikiye benshi kurusha abo ubutegetsi bwashizemwo propaganda zo kujya gusambura uyu mugambwe wa CNL. Ngo biraboneka ko aribo bakeyi babona ko rero mu gihe Agatogwasa yoba atumije iryo koraniro afise abayoboke benshi bamukurikira bagomba gusubira kumushira ku burongozi bw'uyu mugambwe, kuko bo ntaco bamwagiriza, ahubwo abamwagiriza ko ngo atumva ahanurwa ntiyumve, ngo kandi ko acanishamwo abagumyabanga inyankamugayo za CNL. Ngo biravugwa ko rero ari ububeshi bagenda bamwagiriza kugira ngo babandanye gucamwo abo mu mugambwe wa CNL, kandi babandanye gushika ku ntumbero yabo yo gusambura uyu mugambwe wa CNL. Agatogwasa ntarya iminwa, atangaza ko ivyo ubutegetsi bwa CNDD FDD bwakoze bwagize bizobugaruka, navyo bazobibona ingorane zavyo. Ngo barashobora gutuma gukwega akarambaraye, barashobora gukwega ingorane ngaha mu gihugu c'u Burundi, nk'uko Agatogwasa yaciye abishikiriza. Abatari bakeyi twarababwiye kungene bariko baranyuruzwa gushika mangaya, abaracanyuruzwa umenyekanye canke ko agifise ivyiyumviro vyo gukurikira umutama Agatogwasa aranyuruzwa wese, aca afatwa agatabwa mu mvuto, ntihagire uwumenyutsa aho baciye baja kumupfungira. Biravugwa ko rero aba bakenyezi harimo Uwizeyimana Jacqueline mbere na Agnes Bo bari basanzwe ari indongozi mu mugambwe wa CNL, nabo baranyurujwe gushika mangaya atawuzi iyo irengero ryabo, barabatwaye gushika mangaya ababo bariko bararondera irya nino barabahevye. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushikira, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje.